фӕзӕгъынц, чи кӕм райгуырди, уым бахъӕудзӕни. Уӕлӕй дзӕбӕх хъӕуы фӕсивӕд дзы ис, дзӕбӕх фӕсивӕд. Фӕстӕмӕ куы раздӕхай ӕмӕ куы рцӕйцӕуай горӕтӕй, уӕд куыддӕр афтӕ зӕрдӕрайы, рӕвдздӕр ма нӕхимӕ куы рхӕццӕ уаин, рӕвдздӕр ма мӕ фос куы фенин, мӕ бабызтӕ цы фесты, уыдӕттӕ адӕймаг фӕтыхсы. Биба, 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 би, ха. Там сын бассейн сын скӕнын, бассейн. Дзыхъ скъахтон ӕмӕ дзы дон рауадзын. Мӕнӕ кӕрдӕджытӕ куы фӕхӕрынц, сӕ рауадзын ӕм сӕхи найынц. Сӕхи ирхӕфсынц. Зымӕджы уже кӕркдонмӕ, мӕнӕ зымӕджы кӕркдонмӕ базилдзынӕн ӕмӕ уым сет кӕндзыстӕм. Уым дӕр сӕ бакӕндзыстӕм. Стой зымӕджы уыйбӕрц нал уыдзысты. Ну да, этот холодильникмӕ. Холодильник цӕрдзысты уже. Фатеры уал ацардыстӕм, фӕстӕмӕ нӕм зӕхх райстам ӕмӕ сабыргай хӕдзаргӕнд райдтам, сабыргай-сабыргай уже авд азы. Мӕнӕ Аланы хистӕр лӕппу. Адон йӕм дзырдта иууылдӕр, иууылдӕр. Мӕнӕ электрик, ремонтер электрик нӕ сагда Давид уый хорз лӕппу. Ой, ын скодта электрикӕ. Иууылдӕр сӕ къухӕй скодта, иууылдӕр. Ой, фыццаг хатт райста кирпич, мӕ куыд самадта, дзӕбӕхӕй амад. Иууылдӕр блок амайгӕ, мӕнӕ штукатур, иууылдӕр мӕнӕ сӕрдгӕ тедтӕ иууылдӕр, хӕдӕр тед дӕр йӕхӕдӕг вӕрдта. Уӕддӕр куыд фӕзӕгъынц, ирон хӕдзар никуы фӕуыдзысты куыстытӕ. Никуы. Иу куыст скӕмӕ иннӕ райдай. Мӕнӕ мӕ хӕстӕм сараз кӕнон, мӕнӕ мӕ хӕстӕм меда кӕнон, я мӕ афтӕ, уыцы хабӕрттӕ. Уый дын хъӕуккаг цард. Ну, иуӕй фӕзӕгъынц, хорз у, адӕймаг йӕхи ирхӕфсы. Гъемӕ мын ам бӕлӕсты ныссагътам, мӕнӕ фӕткъуы бӕласӕй мӕнӕ адджын слива у. Ахӕм дзӕбӕх адджын вӕййы мӕ мӕнӕ курага дӕр, даргъ курагайӕ, уый дӕр дзӕбӕх вӕййынц. Горӕт асфальтӕй фидауы, хъӕу кӕрдӕгӕй, хӕмпӕлӕй, уӕдӕ куыд. Адӕм цӕуылнӕ садзынц? Зивӕг кӕнын байдыдтой, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ фыдӕлтӕ сагътой картоф-иу, мах дӕр-иу нӕхи молӕн дӕр иннӕ сыхы цардыстӕм. Мӕ хом картоф-иу ныссагътам, мӕ скъахтам картоф, мӕн зымӕджы ваг уыди. Ӕртӕккӕ картоф дӕр ничиуал садзы. Дӕхицӕн хӕдзар ахӕрынмӕ уыдон цыппар-фондз ряды ссадзӕм, мах дӕр дӕлӕн дӕр ӕлхӕнгӕ фӕкӕнӕм. Зӕххы куыст ӕнцон нӕу, хъӕуы цард ӕнцон нӕу. Уый горӕты рагсола пятый этажей базардӕм кӕс. Ам та куы рагсӕр дӕ цӕхӕрадонмӕ кӕсдзынӕн дӕр. Ӕнцон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр горӕт ӕвӕццӕгӕн хъӕумӕ хӕлӕг кӕнынц. Хъӕутӕ ӕвӕццӕгӕн горӕтмӕ хӕлӕг кӕнынц. Хъӕуккаг адӕймаг уӕддӕр хъӕуыстӕм кӕрӕдзи зонӕм, алы хабар дӕр зонӕм кӕрӕдзийы. Чындзӕхсӕв дӕр фӕкӕсынмӕ дӕр, кусарттӕ кӕнынмӕ дӕр. Горӕтагмӕ хъуамӕ бадзурай, йӕ дуар ын бахойай, мын ӕмӕ цыма райсом афтӕ афтӕ кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕгӕр интеллигентный цыбыр дзырдӕй. Хъӕуккаг та уӕддӕр хъӕуккаг у, бӕрӕг вӕййынц, ай горӕтаг у, ай мын хъӕуккаг у. Хъӕуккӕгтӕм махмӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы никӕмӕ. Сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц, сӕхӕдӕг ӕрӕмбырд вӕййынц. Горӕты цард дӕр хорз у, хца дын бирӕ куы уыд. Рацу мын цад сбад мӕ газеттӕ кӕс. Ам та хъӕуы уӕддӕр змӕлын хъӕуы. Куыстуарзаг куы нӕ уай, уӕд хъӕуы цӕрӕн ис? Куыстуарзаг куы кусгӕ куы нӕ кӕнай, куы нӕ уарзай кусын, уӕд горӕтмӕ ацу. Хъӕуы кусын хъӕуы. Ну, ис ахӕмтӕ дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн. Хъӕуы сӕр ӕмӕ горӕтаг цард кӕны. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис куыннӕ Фӕлӕ кусын чи уарзы, уый уымӕ алцыдӕр уыдзӕни. Зӕххы куыст дӕр, фосы куыст дӕр. Уыдӕттӕ хъӕуы фидауынц, кӕнынц сӕ. Фӕлӕ зивӕг чи кӕны, уыдонӕн Ага. Уыдонӕн дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыйдӕр сын цыдӕр хаудзӕн, уӕдӕ сӕ нӕ хаудзӕн. Фӕлӕ хъӕуы, хъӕуы змӕлын. Мишка, дӕхи куы стыхтай, о, мӕнӕ. Рауай, деду дӕ суадза, рауай. Рауай, Мишка, рауай. Хъӕуы куы цӕра адӕймаг, уӕд фос куы нӕ дара, уӕд цӕмӕй йед кӕны? Ирон фосӕй цы и? Ӕртӕ хъуджы род, дыгӕрдыг. Мишок бакӕна, мишок. Цы кӕныс, фӕлӕу, цӕй, ӕнцад лӕуу. Мишка, Мишка. Уыди раздӕр фос, галтӕ дӕр уыди баст. Ме куы холлаг нӕ уыди, куы цы, уый бӕрц нӕ ӕркодтой, нӕ рӕзыдысты. Уый бӕрц холлаг зынаргъ. Ер адӕймагмӕ лӕвар куы ницы хауа, уӕд ӕлхӕнгӕ ӕртӕккӕ зынаргъ уалдзӕ цъата дӕр, комбикорм дӕр. Нӕ афтӕ уӕддӕр адӕймаг адӕймаг амӕлттӕ кӕны ӕздӕртӕ. Тюгтӕ балхӕнӕм зымӕгмӕ нӕ фос теттын. Ӕхсарбег кӕмӕн зындӕр у хъӕуы цӕрын, сылгоймаг ӕви нӕлгоймаг? Сылгоймагӕн ныхас дӕр дзы нӕй. Сылгоймаг постоянно дӕр уый къӕхтыл змӕлы. Хӕринаг кӕны, ӕфснайы, хсы уыдӕттӕ. Веры нӕлгоймаг та уӕддӕр рацӕуы мӕ фос куыст кӕны, уыдон уӕддӕр, ну, зын у, уый дӕр зын у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сылгоймаг Сылгоймаг фылдӕр куыстой хъӕуы. Афтӕ хӕсс, афтӕ хӕсс дедуй дор. Дуарыл хӕсса тулик. Кӕстӕрты хистӕрмӕ кӕсынц, хистӕр цы кӕны, уый кӕстӕр дӕр кӕндзӕн. Ахуыргӕнд сын хъӕуы. Ӕмгӕртты хсӕн ӕгаддӕр ма у, мӕнгарддӕр ма у, сайгӕ ма кӕн. Кӕм хъӕуы, уым де гъдау скӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕзданӕй. Ӕгъдау куыд уа, пълан сын куыд уа, хистӕрмӕ фӕстӕмӕ куы нӕ дзурой, кӕстӕр сын кӕстӕр куыд уа, хистӕр сын хистӕр куыд уа. Гъеуӕдӕттӕ сӕ ахуыргӕнӕн хъӕуы дӕ куыд. Я чё? Сюда буду? Вот так, афтӕ куы кӕны. Сырмызын Теркмӕ, мӕнӕ Терколы дамбы, ола фалей дамбы Терколы кыл. Ме гуыццӕй ралыгъдыстӕм. Нӕ сыхӕгтӕ ралыгъдыстӕм, ола чъылдымты быдырты аздыстӕм Теркы нӕхи цынадтам. Цӕсгӕмттӕ чъизийӕ нӕхимӕ цысӕм куыд уынгты куы цыдыстӕм, афтӕ ме фоткӕ бӕлас йед куы уыди, ӕддӕрдӕм куы касти, уӕд иу скъӕппытӕ кодтам, хормагӕй Терчы. Давгӕ кодтат? О, фӕткъуытӕ куы нӕ давтам, уӕд цы кодтам. Ой, никуы расырдтой? Сырдтой, уӕдӕ нӕ уагъта. Сырмыстысты скъоламӕ азимӕ ӕрбацыди. Еуросты сбадын кодта, йӕ мад йӕ фыд ын уыдон кӕны. Мах-иу Еуросты акодтам-иу фыццаг иу фӕндзӕм къласмӕ. И фӕстӕ урочы дӕр нал кодтам. Мӕнӕ шланг уыди уӕртӕ уыныс? Аргъуан куы кодтой, уыдон кодтой ахӕм, ахӕм дурӕй конд у. Йӕ бакомкоммӕ та уыди йед Сланец, уырдыгӕй ласт у. Сланец, хохаг сланец. Мӕ хъуыды кодтой, ӕмӕ зын ахӕм гыццыл ахӕм ӕддӕ скӕн. Мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ ай ай йӕ труба у. Мӕнӕ афтӕ чъылдымты баззди. Хохты цардысты нӕ фыдӕлтӕ, уӕд ӕгъдау уыди, адӕм дӕр сӕхӕдӕг ӕндӕр дуджы хаст уыдысты. Дуг ивы, рӕстӕг цӕуы. Ӕртӕккӕ адӕм хъӕздыгдӕр сты, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ куыддӕр ӕнахуыр сысты. Хцайы цӕстӕй кӕсынц кӕрӕдзимӕ. Мӕнӕ дӕумӕ хцайы, о, хай, мӕнӕ кадджын лӕг у. Куы нӕ бӕзза, уӕддӕр дын афтӕ зӕгъыс, хцайӕн куы уӕддӕр. Бинонты хсӕн хъуамӕ уӕздандзинад, сабырдзинад, кӕрӕдзи ӕмбарой, кӕстӕртӕ хистӕртӕ куыд ӕмбарой, афтӕ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ уый у сӕйрагдӕр хъуыддаг уый бинонты хсӕн. Кӕрӕдзи куы барой, кӕстӕртӕ кӕрӕдзи куы уарзой, уӕд уӕд хистӕрты цы хъӕуы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цард дӕр хуыздӕр уыдзӕни. Давай. Адон чи балхӕдта дзабыртӕ Тулик? Деду. Деду та уыди? Ды хон мӕхи амонджын. Уыды дыууӕ лӕппуйы дыууӕ чындзы, внуктӕ. Пуфакӕн дӕ худ дӕлӕсӕ тускин ӕфтӕ. Дӕ худ дӕлӕс. Ӕмӕ гыцци лӕппу фӕкӕн. Ӕмӕ гыцци дыкълатӕ. Тӕккӕ дӕ къам сисын дядя федтай? Уыны мардым хыз. Хинӕйдзаг, мӕнгард. Сайӕгой ирон адӕммӕ кадджын никуы уыдысты. Хинӕйдзаг лӕг никуы хъуыдис, уый никӕй хъӕуы. Фӕлӕ адӕймаг раст куы уа, ӕмӕ куы зонай, дӕ рӕстдзинад куы зонай, мӕнмӕ гӕсгӕ уым и тых.